Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkan Rohingya News Arkan TV torfóttu onarar muntu háziri kessú hotábattára hoiyum, koumor faida gorí fari de endilla gorí ore. Hon hotágan buli hoilé, añára zedún niki 40 lak Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol así, edún beggúne ki báfer aññí kessú hoi no fari. Aññí ekkán báfir aziya yían onarar muntu aññí kessú hotábattára hoiyum, yían onara fúniba. Añára aziya social mediar mazé torhatorhi diyóre, baáduli deháiyore, honó kessú laf gunári kessú gorí no fari. Aziya yíanolla buli añára zedún niki baáre bútore zedún niki Rohingya namor báiyain boinain así, edún beggúnottu añárattu ek abase abas diyóre añárattún dhimán tulon bicí zoruri óiye. Hon hotá buli hoilé, aziya añára ezzone e fathi gorér, ezzone endilla gorér, ezzone galali gorér, ezzone endilla gorér, ek ekzone ek ek dhoilla ókkol gorí aiyér. Honikiyór dilor mazé sóiyi attobiccác yían nuaiyér de dahá zar. Sóiyi gorí ziín niki sóiyi gorí ham gorér, ítarar fúañti añára beggún uggúa boiçók goríyoré sóiyi ham goríbolla endilla goríyoré añárattu bebosta loonnán bicí zoruri. Añáráre honó duniyaiye añárar Rohingyar ziyán niki hál asé, hál yían añáráre gorí nodibó. Ek ekzonor ek ek dhoilla cenelottu hóbora hóbori bála bála hóbor ókkol uçédde dehór. Kiyá añárar koumor faida uçái fare de, bála goríbo de endilla e duniyair mazé manúic dec dahá no zar, yíanolla buli añárar gán añárattu zeén gorí fari, éen gorí ettefak ettehát óiyoré, ek abase hotá hoiyóre añárattún, añárar gán añárattu gorón zoruri óiye. Ar boi táki, sai tákiyoré honó laf nái. Añára ze zentú fari éntu ekmot óiyoré Bormar hókumot loiyóre añára añárar gán añára loibolla endilla bebosta goillé bála óibo. Kiyá ziín niki hókor jomat asé, ARSA Alikin, íbaye onora ham gorédde, onora dehór, duniyair muntu íballa buli aziya bout bout bála bála decóttun abas tulédde yíano dehór. Íbare honókiye hóraf no hoóde yíano onora fúnor. Tóile yíanolla buli onora ziín niki ethék ókkol lagór de báiyain asó, íin uddúa beggún miliyóre añára ekkánot zomiyóre ek dhoilla gorí abas tuliyóre hotábattára hoóiyoré añára añárar hál yían añára goillé bicí behétor óibo fán lager. Meérbani gorí onora honó báiyain de endilla na ettefakir mazé tákiyoré boi no táikkun. Ehón añáráttu thaim bicí hañsé hañsé óigiyoi. Añára endilla for decór mazé aró hotodin tákiyum? Añáráttu nizor decólla nizottún fet no furer no báiyain? Fet furer. Toóu añára zai kiyá no farir? Añára beggúne essoluk noó de tolla añára zai no faridde, añára gorí no faridde. Tóile yíanolla buli añáráttu gorí fara foribó, añára beggún zodi essoluk óile incálla añára gorí faijjúm, añárar gán añára loi faijjúm. Ude maroiya táile noóibo, añáráttu sóro saman zuraiyóre nizor garé nize sóro saman loiyóre añáráttu nize toiyar ónnan bicí behétor óibo. Aññí aziya fura duniyair muúntu aññí yían hotá hoitó sai, añárar gín añára zuraiyóre añára zedún niki Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol así, añára beggúne e Bormar hókumot loiyóre añára zeddúr gorá foré eddúr añára goríyum buli endilla añára ekkán Ruáingar torfóttu Bormare úñciyar di diya. Añárar gán añárare zodi fírai zodi node, añárar ziyán sair yián zodi añárare zodi fírai node, Bormar hókumotóre aññí hás gorí endilla ekkán úñciyar diyum. Zettór mazé añára zodi, añára tuáñrar muúntu zaiyóre foóñsiyum boi, éttor mazé tuáñra honó basi nofaribá, honó kiyá basi nofaribá. Min Aung Hlaing giyé basi nofaribá. Añáráttu honó lidar nái. Kiyólla nái de? Añára honó lidar ó nomani. Ekkán góror mazé uggúa lidar, ekkán góror mazé uggúa lidar. Añára Ruáingga koumottú. Aijja ite lidar, uite lidar, yían honókiyé añára nohói. Fottek góror mazé fottek ekzon lidar, fottek ekzon murubbi. Acá gorí de Bormar hókumote añár mesej yían fúniyoré úñciyar óibo bóli. Añárar hók añáráre fírai dibo bóli. Añára ze thaimor mazé niki lami zaiyum boi, tuáñrar muúntu, éttor mazé tuáñra basibár fot ek fúça notáibo. Ruáingga koum honó ettór honó durbol noó, elómottú durbol óileyo rote bóle honó durbol noó. Tuáñrattú mone hoóde endilla goríbolla tuáñra rasta neelódde. Ei din duniyaiye tuáñrare hotá hoódde, tuáñra hotá nofúnor, hás gorí Min Aung Hlaing giya Aung San Suu Kyi, tuáñra de hotá nofúnor duniyair hotá. Añára Ruáinggaye zehón tuáñrar muúntu zaiyóre mukabala goijjúm boi, éttor mazé tuáñra hotá fúniyó, hotá fúnir añára, Ruáinggar hotá añára fúnir, én hoiyóre abas gorí nofaribá. Añára zedún niki Ruáingga maa bóinain baf báiyain ókkol así, edduggúnottú añáráttu zoruli Bormar hókumot loiyóre mukabala gorí añárar gán añáráttu fírai loibólla. Etólla bóli homódde mui hás gorí añára Ruáingga zedún niki así edúnore aññí ekkán aros gorídde, añára beggún ek hátta óiyoré, nizor ziníc nize toiyar óiyoré, e zalem ókkol loiyóre, e terrorist ókkol loiyóre añáráttu mukabala gorón bicí zoruli. Onorá fottí ek bái ende, endilla nizor garí nize toiyar óiyoré lami aái zogói ó báiyain. Lami aái zagói foribó añáráttun. Añárar rasta añára goitté mone hoilé. Ar noóile añáráttu honó rasta nái. Añára for decór mazé sára zibon bór tái nofaijjúm. Nizor decót zaiyóre añáráttun kessú gorí fara foribó. Eçé baár decór mazé añára garí bari bilding wagaira goríyoré añáráttu honó laf noóibo, yíanolla bóli. Acá gorídde mor báiyain fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.